Fjöldi erlendra auðmanna mun sækja íslenskan ríkisborgararétt verði ósk þeirra 10 sem þegar hafa sótt vel tekið. Á meðal þeirra leikari sem lék Svarthöfða í stjörnustríði. Íslendingar geta búist við að 20 til 30 erlendir auðmenn sæki íslenskan ríkisborgararétt á ári, verði vel tekið í umsókn þeirra 10 sem þegar hafa sótt Þetta segir kanadíski lögmaðurinn David S. Lesperance. Á meðal þeirra sem hafa áhuga kanadíski leikarin Hayden Christensen. Eins og framkom í Kastljós á miðvikudag hafa 10 erlendir auðmenn áhuga á að öðlast íslenskan ríkisborgararétt. Fólkið kemur úr ýmsum geirum og sem dæmi má nefna Alexei Viktorovich Maslow sem stjórnarmaður hjá rússneska orkurisunum Russhydro og Aaron Robert Thane Ritchie, eiganda bandaríska vogunarsjóðsins Ritchie Capital Management. Kanadíski lögmaðurinn David S. Lesperance, fulltrúi 10 menningana, sagði í Kastljós í gær að vissulega hefðu sumir þessara einstaklinga áhuga á að gerast íslenski ríkisborgarar af fjárhagslegum ástæðum, en í flestum tilfellum væri hvatinn annar en peningar. Þannig hefðu skjólstæðingar hans til dæmis áhuga á að búa í landi þar sem skattfé þeirra væri örugglega ekki varið til hernaðaraðgerða. Lesperance segir að ef ósk 10 menningana íslenskan ríkisborgararétt verði vel tekið, hafi hann fjölda annarra skjólstæðinga sem áhuga hafa á að fylgja í kjölfarið. Done, and if Iceland thought that this was appropriate, we had the support, and Iceland thought this was a good thing, you could see 20 or 30 of these a year. Lesperance segir að skjólstæðingar hans komi ekki einungis úr heimi viðskiptana, heldur séu sumir þeirra til dæmis tónlistarmenn eða leikarar. Á meðal þeirra sem hafa áhuga á að fá íslenskan ríkisborgararétt kanadíski leikarin Hayden Christensen. Christensen án efa þekktastur fyrir að hafa leikið Svarthöfða í kvikmyndunum Star Wars 2 Attack of the Clones og Star Wars Episode 3 Revenge of the Sith, en hann hefur einnig leikið í myndum á borð við The Virgin Suicides og Jumper.